Señor Presidente, mi ta cuminsa bisa cu e nomber ey no ta nomber cu nos a cumpra, nos a cumpra e asina yama terenonan di Cunucu Hatun. Esey pa kita e percepcion cu ta keda biba efo cu ta Campo Alegre nos a cumpra. Nos a cumpra un edificio, anto ora wak e registronan cadastral e ta papia di Cunucu Hatun. Anto esey mi ta bay referi tambe den mi contestanan. Señor Presidente, prome pregunta ku señor Azita Jesus Leito a hasi ta, kiko ta e motibu pa kua gobièrnu a kumpra e edifisionan? Den e kaso aki e ta referí na su pregunta komo Campo Alegre. E motibunan prinsipal pa ku e kompra di e propiedat na Kunuku Atun ta, e propiedat aki tabata den beslag tumá i tabata wòrdu vigilá dor di Ministerio Públiko den kuadro di ontnemingsmaatregel. Ministerio Públiko i Ministerio di Hustisia karga tur e gastunan di seguridat i mantenshon mínimo di e propiedat, komo nan ta responsabel pa maneho di e propiedat di Kunuku Atun. Mientras tantu e propiedat aki no ta aktivo, e no ta generá entrada i su balor ta den redukshon. E gastunan. E gastunan aki a suma un montante di 20.000 florin pa luna, pues finalmente gobièrnu tabata karga un gastu pa un propiedat ku no tabata di dje. I pa agregá na esaki nos a mira ku e propiedat a bai findishi vários bia kaba i no tabata tin interesadonan ku kier a paga e suma ku tabata pidi p'e. Pues, a lo largo plaso, gobièrnu lo a sigui invertí pa seguridat i vigilansia pa un propiedat ku nunka lo bira di dje i ku sí lo tabata tin gastu mará na dje. Anto nos mester ta sinsero tambe, señor presidente, ku nos komo partido MFK a kampañá ku lo habri kampo bèk. Anto a mira e posibilidat aki ku na momento ku e propiedat aki a bira propiedat di gobièrnu. Ku a base di pèrmitnan nesesario ku mester a wòrdu otorgá, nos lo a duna un direkshon. Despues ku a hasi análisis lo por a yega na kumpli ku palabrashon promesa hasi durante kampaña 2021. Nos mes sa ku esaki a bira despues di e kompra ku algun protesta di stakeholdersnan ku a yega pa pasa pa parti di e investigashon ku no ta kla ainda.